gyd a chroeso cynnas i noson leol cyfundeb annibynwyr Llŷn ac Eirionydd. Y noson ni ydi hynna i'ch croesawu chi yma i gyd o ledled ban o Gymru. A diolch yn fawr iawn i chi am lwad fel mae Aled wedi ategu pnawn yma. Mae croeso'n cynnas iawn i chi yma hynna eto. A mae'r un o'r croeso sydd wedi'r rhoed, neu da ni wedi cael y fraint ofyn i ddod i gynnal y noson i ni, ydy neb llai a neb gwell na pobl Llŷn ac Eirionydd. Wel, i roi hanes o gefndir y côr i chi ddechrau. Cantorion Llŷn ydyn nhw, ond mi sefydlwyd y côr yn wreiddiol rai blynyddoedd yn ôl bellach. A'r enw'r adag hynny o côr a lawon Llŷn. Ond by'r côr yna ddirwyn i ben. Ond gyda dygnwch rhai o'r aelodau oedd yn awyddus i gario ymlaen, mi nath nhw ail sefydlu, a dyma nhw heddiw Cantorion Llŷn. A hynny dros 2 blynedd yn ôl. A'r bwriad adag hynny oedd mynd i gysadlu i Eisteddfod Genedlaethol oedd hynny yn Modian yn 2023, a mi ddaru nhw greu y freuddwyd honno yn wir ynddo. Wel, wedi ymddeoliad i harweinydd John Glyn Jones, ond John Glyn i mi a bobl Llŷn, fel seindorf, fel arweinydd seindorf yr Ocli Glyn a Ffestiniog, dros 10 mlynedd fo gafodd y gwahoddiad i ddod ati nhw, a mi gymerodd o yr awena. Mae wedi gweithio'n galad iawn i hyfforddi'r côr, a maen nhw wedi cystadlu fel yn ni'n dweud yn y genedlaethol. A maen nhw ar y bwriad leini hefyd yn Wrecsam, so look out cora eraill. A dwi'n siŵr bod ni'n dymuno dda i'r côr i gyd ac i John yn y Steddfod hwnna. Wel, mae'r aelodau'r côr i gyd yn byw yn ardaloedd Llŷn ac Eirionydd, a dwi'n nabod rhan fwyaf ohonyn nhw i gyd. Wel, chydig o'i hanes nhw, lle maen nhw'n ymarfer? Wel, maen nhw'n ymarfer yn neuadd ffarm bob nos Iau. Mae yna ffarmwrs yn ymhysg nhw. Mae yna feddyg, mae yna nyrs, mae yna weithwyr swyddfa, a hyd yn oed hyfforddwr gyrrwr dreifio. Mae yna drynydd gwallt yna, mae yna athrawon, adeiladwr, a mae yna wragedd tŷ. Ac maen nhw wrth i bodd yng Nghwmni gilydd yn ymarfer ac yn cadw cyngherdda ac eisteddfota. Maen nhw wedi bod ac yn llwyddiannus iawn yn Eisteddfod Mynyddol, yng Nghwmni a Llŷn, ac wedi cael llwyddiant mawr yn yr eisteddfodau honno. Maen nhw wedi cynnal amryw cyngerdd, gymanfaganu Twmpatha Dawns Noson Garola, ac maen nhw wedi cymryd rhan hefyd mewn plygain am y tro cyntaf. A maen nhw wedi canu hefo Bryn Fôn. Bryn Fôn wedi canu fo'n nhw. Dim yn nhw wedi canu fo Bryn Fôn, Bryn Fôn wedi canu fo'n nhw. Maen nhw wedi cynnal cyngerdd mawreddog iawn yn neuadd y dre hefyd. A welis i roed gor yn dathlu penblwydd. Welis i gor yn dathlu penblwydd 100 neu 100 oed lle. Ond pan oedden nhw fwy oed mi gafon nhw dathlu'r penblwydd. So mae hynny rhywbeth newid. Yn neuadd y dref ym Mwllheli a'r cerddor adnabyddus iawn oedd yn cymryd rhan efo nhw adeg hynny oedd Robert Harwyn a'r offerynnwr taro poblogaidd iawn Dewi Elis Jones. A maen nhw ar hyn o bryd hefyd yn trefnu cyngerdd at mis Hydref arall y mis Hydref gyda artistiaid eraill o fri hefyd. Wel, dyma'r tro cyntaf fel dwi'n dall i'r côr fod yma i'r nant i ganu. A braf wedi croesawu'r côr dan arweiniad John Glyn a'i cyfeilydd Glyn Roberts. A dwi'n siŵr yn ewch chi fel cynulleidfa o bell ag agos, a da ni'n eich croesawu chi yn cyngerdd lleol ni yma yn Llŷn ac Eirionydd. Eisteddwch nôl, mwynhewch. Dwi'n siŵr y bydd yr arlwy yn fawr o'n blaenau ni. A chyflwynaf y noson i John Glyn a chor Cantorion Llŷn. Diolch yn fawr.
diolch yn fawr iawn i chi. A noswaith a dwi angen, ondwch. Fydd y tu nôl, a chi'n clod y well yn ôl. O mi gariau ymlaen, o dwi'n ffyn modd o meic. Gael yn y rwlaw. Wel, o'n i'n gweld chi, mi gymwch chi'ch amser beth bynnag i fyta'r o led nag yna. A ni'n antio gosod y chwyfan nag yna. O'n i'n dweud oedd hynny nhw am symud ta be. A dyma i'n dweud o, gofala bod nhw'n symud y fyrddau, bod nhw'n cael y pwdin. Beth nesaf bod byta'r pwdin yn yr union. Ond dyna fo'ch noson chi, diolch fatha ddito arwyn a dyna sydd yn bwysig. Diolch o galon am y croeso ac am y gwahoddiad. Oedd yn fraint i ni gadw yma, sa'n dwy faith o beth. Dwi'n meddwl bod ni'n roed wedi bod mewn stafell efo gyfaint o weinidocion. Pan si mewn i ddechrau, o'n i'n meddwl bod fi'n y nefain. A dyma fi'n sbio i ni'n cynwyriad yma fi'n gweld a pan chi'n ei giwedd yn Elin Jones, o'n i'n gwybod wedyn nad o'n i'n bod yn nefain. Ond o'r Cantorion Llŷn yn ôl i mi fan hyn ac fel oedd Arwyn yn dweud, sefydlwyd nhw'n 2 blynedd gyda bwriad o'n mynd i'r Sefyll Genedlaethol. Ac ar ôl trio pawb arall, do'n na neb ar ôl mond y fi ofyn iddo fo, os wedi'n gwneud. Swn i'n arwain, a do'n i'n gwybod beth ddeithio nhw. A ar ôl tyn eto mo, wel os na ti'n mynd i arwain un am cwpor. A dyma o benau. A be nesio, ffonio amball i gyfaith sgyn i'n mynd coral, nad ydw i ddim yn ddyn coral yma. Mi ffonio rhywbeth arwain yn un, Mari Pritchard a hyn. A gofyn benau, a'r atab yn dod yn ôl gyn bob yn nhw. Gofal a ddech chi'n mynd atyn nhw. Paip a gadael i un cor beidio bod yn enwedig ar ôl y pandemig. A dyna beth ddigwyddodd. A ddech chi'n gwybod beth yn y dyfaru dim. Maen nhw'n griw da, maen nhw'n gweithio galan, maen nhw'n mwynhau, a dyna di'r peth mwyaf. Os dyn nhw'n mwynhau y canu, ac diddori ac yn y blaen. A dyna fo. Ar ôl i sefydlu, mewn rhyw 3 mis, mi ges i e-bost i'r rhywbeth Arwyn, a dyma fo'n dweud, dwi wedi penderfynu roed anreg i chi. Dwi wedi trefnu can, dwi wedi chyfansoddi o'r blaen, a mi wnaeth trefnu hyn arbennig ar gyfer chi fel cor. Ac enw a gan ydy dilyn olau. Mae'r geiriau gan yddo, y geiriau gan Robin Llwyd a Gowen a Geddoriaeth i'r rhywbeth Arwyn. A dim wedi threfnu yn arbennig ar ein cyfar ni fel cor newydd. Da ni wrth yn bod hefyd, a ni'n chanu bob man. Mae'r teitl yn dweud y cwbl, dilyn olau. I read the
Diolch yn fawr iawn i chi. Rhyw saib bach i'r cor. Mae'n dwym yma. A dweud y lleia, dweud y gwir. Ond ydy mae'n braf iawn. Wel rwan ta, oedd arwy'n sôn yna, bod ni'n mynd am Steddfod Wrecsam. Ac y dasg sgynnon ni fel y 10 cor sy'n yna yn y gystadleuaeth ar y sadwrn cyntaf ydy cyflwyno'r rhaglen o 10 munud o gerddoriaeth o ganeuon felly. Ac felly mae rhaid dewis be da ni yn mynd i ganu. Da ni am agor y rhaglen ni rhyw rhaid bach ymlaen i chi gael gwybod beth sydd yn mynd ymlaen hefo yr eitem y nesaf da ni'n mynd i ganu. Ryan Davies, o'r anwyl diweddar, Ryan Davies, bu ar geiriau a'r gerddoriaeth. Da chi gyd yn gwybod ti pan mor nos yn hir.
Diolch yn fawr iawn i chi. Reit ar y diwedd, pan ddaw'r nos yn ddydd. A dyna dwi'n meddwl ydy'r frawddeg bwysica yn y gan i gyd. Mae yn adag tywyll iawn yn y byd yn dydi. Mae'n fregus iawn. A fedar dwi ddim peidio siarad na ro, meddwl amdano fo, o ddydd i ddydd bron. Ac nawr eitem nesaf sgynno ni, rhywbeth sydd yn gwneud â hynna. Mae wrth gwrs yn gwneud i ni feddwl am adra bob tro. Mae rhywun yn meddwl am beth fel hyn. Ac mae'n dyfodol a beth sydd o'n blaenau ni. Ac i raddau dyfodol ni ddim plant di. Mae'n awr beth sydd o'i blaenau nhw. A beth sydd yn blaenau ni fel gwlad, fel Cymru. A dyna lle da ni ar fynd, at elfed y bardd. Cofia gwlad yn Llywelyn. Mae hyn emyn don, a mae'n weddi fyd dros Gymru a dros ein plant yn teuluol a pob beth arall. Da ni'n orffan yr rhan yma hefo'r cor, hefo cofia gwlad. Da chi eisiau chanu efo ni a croeso chi ddweud. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Mae'r hwyl hyn ti chi'n cofio os da chi angen mynd i'r tŷ bach. Neu ôl llynwaith neu beth bynnaf a croeso i chi wneud. Bydwch yn meddwl bod fi'n mynd i nad i chi wneud hynny. Mae yn boeth yma ac na croeso i chi wneud hynny wrth gwrs. Bydwch chi ddal i wrando beth sy'n fwy. Wel, rwan ta, mae gynnon ni lawer o aelodau dawnus iawn yn y cor yn ddynion a merched. Ac fel oedd Arwyn yn dweud, da ni'n mynd o gwmpas y Steddfodau lleol o hyn a hyn. A da ni'n gwneud hynny fel cor. Os oes ag ystadleuaeth parti, neu bedwara o dwythaf yn y Gymraeg, da ni'n creu rhyw partio bach at ei gilydd yn ei hynny hefyd. Ac heno i chi cyfle i'r parti merched sgynnon ni. Neu fel da ni'n galw nhw Spice Girls. Y cor. A mae'r Spice Girls yn mynd i ganu can arall gan Robert Arwyn a geirio'r tro yma gan Kevin Roberts. Mi oedd y nain oedd yn ymlaen
Fel medra nhw o ganol y dynion a bob peth. Dwi'n cofio pawb o'r dyna chi gyd. Yn dwad. Mi ddod o'n drefn mewn 2 munud. Wan ta. Fel o'n i'n deud a fel o'n i'n sôn yn yr emyn don yna, yn sôn am yma mae yn plant yn byw. Yma ar y neilwydyn ni, yma ar y bryd. Mae yna thema yw'r gynno ni'r noson, sef yn plant gola, yn beth arall awr a gobaith hefyd, pa mor dywyll. Mae rhaid i ni fod efo rhyw fath o ffyr dydd gwell i ddod yn sicr. Neithiwr ydy enw y gan yma. Ac mae hi'n sôn am angel sydd yn dod yn y nos ac sydd yn gwarchod plant y byd. Wel, diolch fawr iawn i'r Spice Girls. Diolch fawr iawn i'r sopranos a'r altos. Wel, rwan ta, mae siŵr bod y lawer iawn yna chi'n ei clywed. Ddim yn cofio, wrach am bastyn, wrach yn cofio teulu Von Trapp o Awstria. Mi ddithron nhw i boblogrwydd gyntaf, y ddwy yn fel byd, yna pam o'n i'n deud, yn dipyn bach o bell yn ôl. Ond mae o ryw deulu, mae rwy'n yn dal i ystyried mi ddod â ffilm do amdano fo, Sound of Music ac yn y blaen, mi ddod y peth mwy enwog byd. Wel, oedd e'n meddwl chi manna deulu Von Trapp yn bob ardal, does? A mae gynno ni un yn fan hyn, yn yr ardal yma fyd, ond dim Von Trapp, ond Von Hafod ydi hyn. Rwan ta, o Dafydd, Hafod, a'i chwaer Ann Hafod, wedi bod o gwmpas yr ardal yma a hwn sy'n canu am flynyddoedd lawer.
Yn canu yn chor o Blynyddol sy'n na cyn i ni briodi lle mae Dafydd. Oedden ti'n canu efo criw y ffermwyr ifanc. Godfa Rail oedd yn canu ac Glen y Wraig yn canu yn y cor ac o'n i'n cael yn llusgo fel rhyw gefnogwr efo nhw. Gofyn i mi ymuno na, mae band yn ddigon gen i meddwl fi ar y bryd. Nes i fi roed os ni'n sefyll fel hyn yn ganol yn canu ac yn arwain cor am y braf. Ond ia, ar hyd y Blynyddol mae'r ddau yn nhw wedi rhoi cyfraniad. A'i tad yn blaen o'r Robin Hafod. Oedd yn canu mewn cor a mi sefydlydd cor, yn trefodd y cor, mi bydd yr eif oedd o, ac o'n i'n ifanc cael ei gynnu, mi eisiau ei ganu i'r cor. Drio beth bynnag, a mi oedd hynny'n fraint, ac yn braf iawn cael canu wrth ochr Robin yr ydag hynny a dysgu lot hefo fo, dweud y gwir. Ond rwan ta, mae'n amlwg bod chi wedi gweld bod Dafydd yn mynd i ganu 19, a mae o'n mynd i wneud hynny. Ffarmwr ydy Dafydd, wrth i waith bob dydd, ac oedd rhyw stori amdano fo, ond cadw Ieir, a mi o'na rhyw sior efo'r ffarmwr sy'n ei wedi bod yn hwnnw yn deud ei cor, bod Dafydd Hafod i dechrau rhyw whisky i'r Ieir. Ne, dyma ofydd oedd i Dafydd, wyt ti'n rhoi whisky, dwi wedi dechrau rhyw whisky nhw. Pam? Di o'n dechrau gwerthu Scotch Eggs fo. Dwi'n siŵr ddim bod i dall wedi bod yn awr. Mae'r rwan ta, ar wahân i hynny, ac yn efo ferch, efo ag Ann y Wraig, Elen Roberts, mae hi'n Gantores, proffesiynol, a mae hi'n canu ym mhob man. Mae'n byw yn Llŷn, a mae hi ym mhob man yn Awstria, chydig yn ôl yn Barcelona, yn canu mwy o baroc y cyfnod yna, o handel a bach a'r criw yna. Dyna'r fath o deulu ydy hein, Von Harods. Ac mae o'n bleser i mi gael gwahodd Dafydd yma ganu 19 i chi heno, a pan 19 arall fasol o'n ganu. Mae o'n dal i fyw yn yr Hafod yn ei gartref, sef cartref. Ie, Dafydd? Diolch yn fawr iawn. O'r bleser. Mae y dodrefn yn gwenu I gyd o'r naiti
Fel o'n i ddweud pan ddechreuais i arwain y cor, nid eisiau nhw'n syth yna hynny dydy hwn yn mynd yn gynllun hir dymor, i fod i'r ddeol. Dwi'n gwybod bod yna'n cychwyn i chi gael cyfle i chwilio am rwy'n fengach. Ac pan o Dafydd atan ni, o'n mynd yr atab yna o mlaen i beth. Gael rwy'n fengach am rwy'n dweud o glyda, byddai'n yn ddeol, dwi'n dod i'r eithaf, achos mae wedi bod yn arwain cor eifon Dyffryn Peris am flynyddoedd yn Llanber, a di yn ddeol ddeina o'r band, a wedi cael ei ddwyn i hwn yn anodd peidio. A dyma dweud, bod o'n sam llawer ymffyn i John Bach, a dwi'n dweud, mae dy wallt i dwllach yn y fi dydy. Ac y fanno gael iawn iawn rwan, dwi'n ei ddweud yn swadio, hogyn ifanc na dau. Ond rwan ta, sôn am genod a hogyn ifanc. Da chi wedi clywed y Spice Girls, ydwch chi bod gynnon ni Spice Ladies yn y cor hefyd. Mae'r ddwy yma, yr un o'r boblogaidd yn yr Eisteddfodau gyda'r blaen. Ymlaen i ganu, deuad i chi. Eilwen Jones, Cantorion y cor, a Sharon Glyn, sydd yn helpu llawer efo'r cyfeilioedd yn y blaen pan da'n i'n rhannu hynny. Mae nhw werth i clywed am nhw'n ei ganu at y tiris. O groeso i'r Spice. Hanes, am Iesu mwyn
Dwi'n siŵr gael wachodd y cor yn ôl ymlaen yn daclus fel ag yn gwthio chi gyda ni. Dwi'n bod yn ymarfer hyn, ond oedden ni'n bod yn mynd i fwy o ler go gynno ni ar y cychwyn, ond da ni wedi llwyddo yn y diwedd i gael ryw drefn fel mae o'n dwan. Reit. cyflwyniad o gwbl. Fel o'n i'n sôn gyna am y plant, da ni gyd wedi bod yn canu hwnna ers pan oedden ni'n blant, y darlun wrth gwrs. Rwan ta,
Yna Eisteddfod Wrecsam. Un arall da ni am mentro i ganu yn y Steddfod ydy'r eitem nesaf o fewn yn 10 munud o'r raglen. Dwi'n meddwl bod hon angen llawer iawn o gyflwyniad chwaith a dweud y gwir i'r gynulleidfa sgynnon ni heno'n sicr. Euros Rhys Evans sydd wedi gwneud y trefniant a Salm 23 ydi hon. ryw funud bach ar o canu honna, mae honna reit. Rwy'n byw chanu chwarae teg iddyn nhw. Mae'n mynd i'r cynghyrfa, mae rhywun yn meddwl be fedra ni ddeud i ddifori neu ddeud wrth y gynulleidfa. Ac un o'r pethau sydd yn rhoi dipyn o hwyl ydy rhywbeth dwi wedi gasglu ydy blynyddol. Be mae plant wedi bod yn dweud mewn aroliadau cerdd, hanes, cerdd a cherddorion.
Yn Saesneg mae lot o'n nhw achol yn rhan fwyaf yn dweud y gwir oherwydd ar y we. Neu fath o bobl yn dweud ar y wa. Ond, rwan ta. Dyma rai ohonyn nhw beth ydwyd am gyfaesoddwyr mawr y byd. Ludwig van Beethoven was a famous German composer. He was deaf, so he wrote very loud music. Wolfgang Amadeus Mozart was born in Austria. He was a famous Australian composer. George Friedrich Handel was half German, half English and half Irish. He wrote the Messiah in Dublin. A handi'r orau i ni. Ludwig van Beethoven was born in 1770 and died in 1827 and is still dead. Cymeriadau, go iawn. A dyna lle da ni'n mynd efo'r eitem ola yn yr rhan bach yma gyda ni. At gymeriadau, fel o'n i'n sôn yna, mae'n gyfnod anodd iawn ar lot o bobl, ond yn y dinasoedd ac yn trefi ni, fedra rwy'n ni'n peidio sylwi a gweld. Lot o bobl ifanc does, y cerdded o gwmpas, a dim llawer o ddim byd yn ei bywydau nhw. Dim gwaith, dim llawerobaeth, dim byd i freuddwydio amdano fo. Ond mae gynnyn nhw i'w gilydd ar ddiwedd y dydd. Ac mi sgwennodd May Mac gerdd am y cymeriadau yma sydd yn cerdded y stryd yng Nghanarfon, rhan yma fel bob tre ddifyr arall, fel mae o'n deud yn y gam. Ac mi sgwennodd Gered Ygrin gerddoriaeth iddi. Yma wyfina i fod ydi enw y gan. Ac sôn am y cymeriadau, y merched, hefo drwyau, a'r hogiau'r hegi mawr, ond maen nhw i gyd yn dweud, ac yn nhw un peth, ni bi ar stryd, ni bi ar fama, a fama da ni i fod. Mae gen nhw rhywbeth iafol yn efo. Ac hwnna di'w gobaith nhw, rydyn ni'n sôn gyna am y gobaith yma. Ac felly dyma, gan Gered Ygrin a May Mac, yma wyfina i fod. Mae sŵn potel i chwalu fel biodas i
Dwi'n siŵr bod chi'n cytuno bod nhw'n hyn i'r wreg bach war o eistedd yn y bach. Dydyn. A mi ddwn iat. O, da ni weddol am amser yna, Arwyn. O, da ni'n hwyr yn cychwyn yna. Dyma i diodd hynny. Ia, ta. Ar ymwneud bai ar rywun. O, ta. Mae gynno ni ryw... Chydig bach o'i nawdwyr i chi. Ac tra mae nhw yn symud yn ôl yn dawel i'w cadeiria fan'na. Dwi am gyflwyno yr unawdyn nesa i chi. Catherine Hughes ydy henw hi. Mae gyn hon hefyd fab o'r enw Robin Griffith Hughes sydd yn ganwr proffesiynol ac yn canu yn Barrington. Wrth gwrs, y prysur yn gwneud enw iddo fo'i hun. Yn ddiweddar, bydd o'n canu yn un o'r operau yn Covent Garden yn Llŷn. Mae'n gweithio lot i gwmni Opera Cymru. Mae o wedi treithio fath ag Elen Hennych ar y teg, a mae gynno fo opera yn dod i fyny nes at adra, os liciwch chi yn Buxton o bob man yn ystod y mis nesaf. Mae'n hyfryd gweld y bobl ifanc mae'n gwneud mor dda. Ych chi, mae rhywun yn meddwl, yn gen draw Llŷn, yn sa'n byd yn digwydd. Oes ma yna. Bobl yma yn y fath, mae yna waith caled yn mynd ymlaen, a mae yna talentau Llŷn yma. Yn offerynwyr yn Cantorion ac yn bob peth arall yn ddeir. Da mi ddechrau nhw. Ond ydych chi gyd yn gwybod am lawer iawn ohonyn nhw. Ar wan ta, mae Catherine am ganu i chi. Di cyrraedd? Na, di sy'n maen. O, ma hi, mae'n fawr. Jyst oedd hagi isio canu i chi, oherwydd pan ni'n gosod y llwyfan o Catherine Eista fan'na'n barod i ganu o'r dechrau un. Mae hi am ganu dy garu di o bell. Technical hitch, sorry. That's the one. Gan hofio geiriau beth. Hwn i'n iawn sy'n ti'n teimlo. Mae'n croeso i Catherine, diolch yn fawr.
Diolch yn fawr iawn, Catrin. Siw bod arall ydych chi'n dechrau meddwl o'n. Di hwn yn gysôn i'n byd am y cyfeilydd yma. Arwydd i sôn ar y cychwyn, di John Llŷn, dydy ni'n gael. Dwi'n siŵr o beth ddweud amdano fo, dydy gwir. Ond, yn dwyd, da ni'n lwcus iawn o Glyn. Roberts yma'n hyn. O Begelet, a Glyn y do, yn Begelet mae o'n byw. O port o ti'n dod yn wreiddiol, ond hogiad Begelet, rai blynyddoedd bellach. Ac da ni'n ffodus iawn o'i gael o fel cyfeilydd i'r cor. Ac mae'n ffyddlon iawn dod yr holl ffordd o Begelet. Bob wsnos i neu a sam. Diolch yn agos, ond mae'n falch gadw ad ac mae'n un o hwnna ni erbyn hyn yn sicr. Mae'n da iawn yn gwneud jocs, ond mae'n well o'r chwarae piano. A dyma fi'n gofyn, tasa ti'n mynd i gwneud rhywbeth yn y cyngerdd, yn y gymryd gwahanol. Ti'n mynd i ddweud jocs? Na, goes fi. Fi'n i chwarae piano. Ac felly dyna da ni'n mynd i gael gyda fo, rhyw medlu bach, jyst rhywbeth offerynnol am newid bach. A mae wedi deithau, mae o am chwarae tair can, bod chi'n gwybod nhw gyd. Can yn ofer, hawl i ddiw, ac yna hafan gobaith.
wrth sefyll, na'n swil wrtha fi na. Ond diolch yn fawr iawn, Glyn. A do'n i'n dweud lleinydd efo chwarae, ond mae'r gwasanaeth, mae'r gŵr yma'n rhoi i'w ardal, nawr o'r i weinidog, dwi'n gwybod bod ychydig Iwan Llŷn yn gwybod yn iawn faint o waith mae o'n gwneud i'w gymdeithas yn ardal i Fynydd wrth gwrs a llawer un arall ohonoch chi sydd yn gweiniddigion yn yr ardal yna. Ac ar hyd y blynyddoedd pan o'n i'n dysgu offer yna gwmpas yr ysgolion yn yr ardal yna, so eisiau plant eisiau gwneud arholiadau, rhaid gael ni gyfeilio yn nhw. So o'n i sydd yn camgyfeilydd mond ffonio Glyn ac oedd yn ytio ar gael ar Sadwrn i gyfeilio. So o'n gradd 1 neu gradd 8. Yn dod, faint o'r gloch eisiau bod yna, faint gael gloch gan i ymarfer. A dyna y gwaith mae wedi bod yn gwneud ar hyd y blynyddoedd. Diolch mor iawn i chi, Glyn. Dwi'n meddwl bod ni'n cael ogen mewn clybynau cos mae hwnna'n dead cert. Dyna'r math o jokes wedi. Da chi ddim yn cael mwy o hwnnw. Mae rwan ta, mae gen i un yn awdur arall i chi, ac yn digwydd bod o Begelat, mae hwn yr ardal Begelat, mae hwn yn dod o wreiddiol. Rhys Robert sydd efo fo, teulu, ffarmwrs, mae'r Rhys yn sydd teulu o ffermio mae o'n dod, ond dydy o'n ddim wedi mynd i'r ochr yna. Mae'r Rhys yn ddarlithydd mathemateg o bob beth yn Coleg Menai ym Mangor. Mae o'n ymddiddori yn mawr iawn mewn canu ers blynyddoedd lawer. Dyma'r Rhys. Diolch yn anodd i gael hwnnw. Cyn i mynd yn ôl at y cor am diwad y rhan gyntaf yma o'r cyngerdd. Gari on! Mae Rhys am ganu unwaith eto yn Cymru iawn. Llawen gwrdd
Wel, oedd o werth gwitio'n am hynna, doedd. Mae'n braf i mi mae hynno gweld gymaint o gyfeillio, a dwi wedi weld dwi'n nabod, ond Arwyn yn dweud, Arwyn yn dyma siw wedi nabod lot o'n un o'r rhai, dwi'n meddwl mi. Dwi'n nabod amryw, mae'n amryw, a dwi wedi weld nes blynyddoedd, mae'n amryw, dwi wedi weld yn aml iawn o gwmpas, ond mae'n hyfryd gweld y bobl yma. Dwi'n ddim yn weld pan o'n i yn troedio gwmpas i Meirionydd ac i lawr yn yr ochr yna o Dde Gwynedd. Ond mae'n hyfryd gweld chi gyd. Ond weithiau mae'n braf edrych yn ôl, dydy. A dyna dwi am wneud o'n wrth bachod y cor yn ôl i fyny fan hyn. A sa'n fydd o'n hwnnw am i wael. Mae'n ambell i gan nadoligaidd weithiau sydd yn addas i'w chanu drwy'r flwyddyn, os diciwch chi. Bydd yn meddwl am alun. Ond ar ein yn cael ei canu yn y Steddfod Genedlaethol yn aml mewn cystadlaethau. Ond yn meddwl can nadoligaidd ydy hwnna, ond am Iesu yw gyn Gareth Glyn a hwnna'n un. Chi chanu ar yw yn dro. Ond dwi am mynd â fi fy hun yn ôl, cyn bach mwy na hynny, i pan o'n i'n hogyn ifanc i'r anam leityn efo un o'n nhw. A y gŵr cyntaf dwi'n di sôn amdano fod i Wil Parsal. Gŵr o'r ardal yma, wrth gwrs da gymaint, ond o'n bar ffarmwr arall wrth gwrs, ond wrth i fod yn barddoni ac yn gwneud hynny yn yr hero Gymraeg ac yn y blaen. Fe gynnu fo gor, yn drefor yn ddoedd. Dali Roberts o Fonco yn nodio. Oedd ti'n canu yn y cor? Am gyfnod. Am gyfnod o mam yfyd. Na, mi oedden ni fel hogiau ifanc yn manteisio ar bethau fel hyn, ond oedden nhw'n bwysig fel o'n i'n sôn gyda am y cor arall. Ac mi o Wil yn ddipyn o gymeriad yn dweud, ac o'n i'n falch o bod i'n nabod o. Ond mi sgwennodd o Garol geiriau lle. Carol, y Carol Parsal ydy henw hi, ond y cyfarsoddwr i'r Garol yna yn neb llai na Gilmore Griffiths. Ac do Gilmore i'm yn dod o'r ardal yma, wrth gwrs o'n mi oedd i wraig o'r gwlad yn doedd, o'n Ithwen, ac mi ges i'r raint lawer gwaith oedd o'n dŵad i gartrau wraig, i dros ffordd i lleol Glen wedi magu. Ac gyfarfod o lawer gwaith a cael sgwrsus difyr iawn efo. Pan o'n i'n nwch ac dosbarth yr ysgol cyn mynd i goleg fan hyn. Ac cael sgwrsus da fo a dysgu lot. Wrth i fod yn siarad ac rhywun oedd efo diddordeb yn ei bethau fo. Dwi'n god iwan o fan'na yn ysgwyd i ben. Oedd ti'n abod yn dda yn sicr. Ac dyma fo, a chi ddau egin i Wil Parsal ac Gilmore Griffiths. A dyma Carol Parsal, ac un reswm arall ydw i wedi ddefnyddio, fel dwi wedi dweud drwy'n sôn am y gobaith yma gan yn plant ac yn y blaen. Y beth mae o'n dweud yn fan hyn, mae o'n sôn am gormes dyn sydd heddiw'n peri o blinderau yn y byd. Wel, ydych chi, mae'n dweud y cwbl dydy. Os am byd ydi newid, as pan o'n dyn yma yn dal i ddigwydd. O rwan ta, dyma Carol Parsal. Da ni'n mynd at y terfyn, Fydda ni'n mynd hir, mae gen i pum bach o ffordd i fynd. Da chi'n di blino, mae croeso chi'n di'ch gwlad ar un, a chi'n aros ma oes. Yna rwy'n dechrau gwegiad yn meddwl yn na. Diolch yn fawr iawn i chi.
Ydyn ni'n sicr ddim mynd o'ma hen heb ganu un o'r darna da ni'n ei mwynhau ganu mwyaf, dwi'n meddwl. Yn hyfnod iawn, yn Gymraeg, da ni wedi canu bob peth i fyny rwan, ond dydy hon ddim yn Gymraeg. Hon yn Lladin. A'r cyfansodwr ydy, o'n i sôn amdano fo gyda Wolfgang Amadeus Mozart. Dyma un o'r darna byra iddo fo sgwennu, ond hefyd yr un mwyaf pwerus o ddigon. Mae o'n cael ei gyfri gan gerddorion mawr y byd sydd yn astudio'r math yma fel perffeithrwydd cerddorol. Does na ddim un nodyn o'i le, i ni un llais. Dydy o'n hawdd i'w ganu, mae bob peth i'w glwad, a rhywbeth sy'n mynd o'i le mae i'w glwad. Dydy ddim yn gyflym na ddim ei fel la. Ond mae wedi sgwennu hi i'w ffrind adeg hynny, Anton Stong oedd i enw fo. Arweinydd côr lleol cyffredin oedd yr hen Anton, a mi oedd yno fo i fod o basa fo'n sgwennu rhywbeth i'r côr. A ni feddwl am rhywbeth arwyn yn rhaid yr anreg neu mi. Ond diolch cweit ar yr un lefel fyrach yna hwn. A dyma, dyma dweud, mi asa fo'n sgwennu rhywbeth. A mi gafodd afon ar y geiriau yma, maen nhw'n eiria, hen ddim yn eiria o'r oes yna, maen nhw'n gynt o'r yma hynna. Ond bedio, y darn sy'n cyfleu bywyd Cris a ddioddefaint a'i aberth o ar y groes mwyn dynoliaeth mewn ffordd. A hefyd, i roed i ni fod yn barod am ein marwolaeth ni, a sa'n ni'n alwyrach yn ddydd y fan. Mae cychwyn efo'r geiriau yma, henffych gorff, sef afe ferwm corpus. Mae'r corff yna ydy'r corff y baban i gychwyn, a mae o'n gorffan efo'r marwolaeth. Does dim angen dweud dim mwy na afe ferwm corpus, ond 2 mis ar ôl sgrifennu o fod sa'n di marw. Amen.
gyntaf o'r rheini, da ni eto mynd yn ôl at yr hen gyfraith rhywbeth arwyn a Robin Llwyd a Bowen. Cyn oeri'r gwaed ydi enw y gan yma. Sgwrs ydi hi rhwng oedolyn a person ifanc. A mae'r oedolyn yn annog iddo fo arwain i bobl a chodi yr hen wlad yma o wastad eich hand. Da ni wastad yn troi at yr ifanc ar gyfer y math yma o bethau. Mae angen rhyw gynnwrf mewn ffordd. A dyna bedio yr oedolyn sydd yn trio dweud wrtho fo am godi. A fi dod i bynnu ar Owain neu Arthur na neb arall. Mynd amdani ei hun a rhoi gobaith fel o'n i'n sôn gyda. Ac felly dyma cyn oeri'r gwaed. Wel, be fedra i ddeud? Dyma chi Llŷn a Ceirioni ar ei orau i chi Gymru gyfan ynde. Diolch yn fawr iawn i chi fel cor am fod eto ni hyn yma. Da ni wir wedi mwynhau, dwi'n siŵr yn do am bod ni wedi cael. Mae'r trefniadau rhwng fi a John Glyn a Glisni yma mynd yn ôl fisal ar fisal a dyma hi hynna mae wedi cyrraedd. A rhaid mi ddeud, mae dod yn arbennig eich cael chi yma. Achos dwi wedi edrych ymlaen, achos yr holl waith ydych chi'n neud ar hyd y flwyddyn. Rhywbeth bach di hwn i chi Gymru gyfan i ddod yma sa'n hynna yma. Gael ymuno'r gorau chi yn Steddfod Wrecsam, ac os oes rhywun o'na chi mewn cor arall, local, dyma i chi gor fydd yn hynna. Diolch yn arbennig iawn i chi fel cor, i nawdwyr,
y ddiawdwyr ac yn barti merchaid. Chywys i fo'r parti dynion hyn ar Glen? Yna bob yn ail ma'n dweud, llyngar nesaf. O, dyna do. Ond diolch yn fawr iawn i Paul John Glen ac yn arbennig i'r cyfeilydd. Dwi'n wedi cael mymryn ar arbennig iawn. Dwi'n siŵr bydd yr atgof hynna yn mynd adra hefo chi yn ôl. Diolch yn fawr iawn. Gai oed un cyhoeddiad, mi chi nis hwnna chi sy'n aros yn y nant hynna yma. Gewch chi fod yn yr ystafell yma yn hanner awr 10. Mae'r bar yn cau wedyn. Ac yn dechrau. Ond na o, mae'r croeso i chi aros yma yn hawdd 10. A mae rhy fath nosfori hefyd pan ydyn ni'n yr oedfa yn y capal nosfori. Bydd y bar yn gorad ar ôl yr oedfa am hawdd 10. Rhy fath. O, allwch chi, ni gotian mynd y bar mwyaf. Diolch yn fawr iawn i chi, gobeithio bod chi wedi mwynhau, a dwi'n rhoi gweddill y noson o'n i'n ôl i'r cor. Diolch yn fawr iawn. Wel na, diolch yn fawr iawn i chi am o'r ymateb ac am y gwyliau caredig o'n i'n gyda'r. Da ni wedi mwynhau, do. Nes ydych chi'n teimlo bod yn anrhydedd chwarae teg i gael y gwahoddiad i ddod yma. Da ni ddim baratoi a gweithio yn galad, o da ni'n bel yn arwain, da ni ddim yn stopio. Da ni'n ôl yn sarn os fori, da ni'n ymarfer eto ar gyfer y Steddfod wad. Da ni gynnu ni eitemau eraill i edrych arnyn nhw. Dydy'r gwaith ddim yn stopio. Dyna di'r plesa a dyna di pwrpas y math yma o gymdeithasau, cora bach os gynnu ni o gwmpas y wlad i gyd. Mae'n rhaid gwasanaeth bwysig dwi'n meddwl gyda nhw'n bob peth. Wel, rwan ta, i di seiliad yn ôl bod amball i gan ac cyfansoddiad sydd yn Nadoligaidd ei Noson sydd yn gwneud bod noson y flwyddyn. A da ni am orffan yma'n fel hyn, ond dim dyna pam. Gobaith, o'n i'n sôn amdano o gynna. Da chi'n cofio yn ystod y clo mawr o'r pandemig a pob peth wedi cael. Doedd y raglen bach ddiddorol iawn ar S4C. Dwi'n meddwl, rhyw flwyddyn wedyn. A dyn nhw wedi dilyn un dyn. Enw'r dyn yna oedd Ken Hughes. Da chi'n cofio? Ac yn ei gartra ei hun oedd gyn brifathro yn ysgol i Llŷn yn y Portnadog. A mae'n raglen bach ddiddorol iawn, be o Ken yn neud yn ôl o'i hun. Wrth gwrs mae o'n gymeriad yn o'i hun. Ac un o'r pethau ddudodd o fwy nag unwaith yn ganol hyn a'r tyllwch mawr mawr gyn hwn. Oedd o'n deud wrth rhyw ffrind o'n dweud, paid a phoeni, mi gawn ni ddawnsio eto. A hwnna ddiobaith mawr o. Ac ar y pryd mae'n siŵr, o'n edrych yn bell iawn, mi'n ddawns na dim un cyngor na dim byd. Ond mi gawn ni ddawnsio. A da ni am orffan efo gwaith Eric Jones, geiria, Dyblyr Rhys Nicholas, fe gawn ddawnsio. Diolch yn fawr.